STA TV, media syiar Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsira tayyiban mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayuhal ikhwatal kiram, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, saya bersyukur kepada Allah Azza wa Jal atas karunia dan rahmat yang adalah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Sehingga alhamdulillah di malam yang berbahagianya Allah Azza wa Jalla mendanggebi kepada kita kesehatan. Allah Subhanahu wa taala mendanggebi kepada kita kesempatan sehingga kita bersualam dalam acara interaktif kita guna bahas hal-hal yang berkaitan dengan agama kita. Ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullah, insyaallah taala dia akan lanjut dalam pembacaan hadis kita dalam kitab Riyadhus Shalihin, kitab yang ditulis oleh salah seorang ulama besar mazhab Syafi'i, yaitu Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Katuk dia ni buat hadis ke-57. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Hadisnya adalah hadis dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Abdullah bin Mas'ud merupakan salah seorang sahabat Nabi alaihi salatu wasallam yang mulia, dan beliau adalah di antara ulama dari kalangan sahabat Rasul alaihi salatu wasallam. Beliau adalah di antara sahabat Nabi alaihi salatu wasallam yang sangat cerdas tentang tafsir Al-Quran Al-Karim. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, beliau pun dikenal sebagai salah seorang ulama yang meriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, beliau mengatakan, "Ka'anni anzuru ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuhkiyan nabiyyan minal anbiya." Jadi kebaliknya seakan-akan lungalan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang menceritakan tentang salah seorang daripada nabi dari kalangan para nabi. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu beliau menceritakan bahwasanya seolah-olah kekalan Rasul alaihi salatu wasallam ni bahagian sedang menceritakan tentang salah siro dari para nabi Allah Subhanahu wa taala. Jadi disebutkan salawatullahu wa salamuhu alaihim. Darabahu qaumuhu fa'admuhu wa huwa yamsahu dam an wajhi yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi di bawahnya diceritakan bahawa sajidna daripada Nabi dari Nabi Allah Subhanahu wa taala yang di mana ni bawahnya ipoh kan. Ipoh sampai mengeluarkan daripada darah. Dan nabiyan gusap daripada darah, kemudian gelake kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, dan ampun kaum lun disebabkan karena urian hana ke depo. Di sini keluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Muslim. Tapi dari hadis yang kita baca saya dan dari faedah yang kita cok adalah tentang kiban para nabi dan para rasul. Mereka bersabar ketika mendakwahkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam hadis yang kita sebutkan saya, dari kalangan nabi ipoh gerahup daripada wajah yang kam darah. Ini buat yang lelaki doa Allah Azza wa Jalla agar Allah Subhanahu wa taala kepampun daripada dosa kaum-kaum yang atas pun kai perkara. Kemudian kebi uzur. Lelaki doa Allah Azza wa Jalla, ya Allah, pampun daripada kaum-kaum lun disebabkan karena urian hanai depu.
nyo menunjukkan kepada katanya bahawa saji sira urang ketika dakwahkan yang namanya hak, terkadang yang namanya hal-hal yang hanya disenangi, sehingga sebagian yang mendakwahkan daripada yang hak dicela, bahkan terkadang disakiti dan yang semisal dengannya. Sehingga sira urang yang berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala ketika mengalami hal-hal yang rupa, maka hendaknya dia bersabar. Maka hendaknya dia terus melanjutkan daripada dakwahnya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik berdosa ataukah baik menyerah sebabkan karena gunjingan ataukah cacian manusia yang menimpa GN. Karena ketika sira urang sebagaimana yang sebutkan dakwahkan yang hak, pastinya daripada membenci daripada hak itu sendiri, sehingga mereka terus berupaya untuk menghalangi manusia agar manusia yang diketahui yang namanya kebenaran. Sehingga Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah ta'ala, beliau menyebutkan di antara perkara yang wajib diketahui oleh seorang muslim, napa boh? Yang pertama adalah ilmu, kemudian amai, kemudian dakwah, ajak manusia jalan Allah Subhanahu wa taala, guna selanjutnya bersabar. Kasih orang memiliki ilmu, kemudian dia memiliki daripada amal kebaikan, amalkan daripada ilmu yang kemudian dakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka terkadang sebagaimana kalian yang sebutkan, terkadang daripada orang-orang yang memusuhi daripada dakwah, sehingga sira urang hendaknya mereka bersabar dengan pu yang mengalami GN daripada berupa hal-hal yang tidak dia sukai. Ayo ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Dan nyo berpraktekkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bawadayan. Di mana ni bawadayan kaum musyrikin luar biasa. Dengan Nabi alaihi salatu wasallam dakwahkan Islam, dakwahkan tauhid, maka kaum musyrikin meradang, kaum musyrikin betul-betul bengih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersamaan dengannya bahwasanya dahulu kaum musyrikinnya betul-betul dihormati Nabi. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam enggak angkat jadi rasul, kaum musyrikin dahulu memang betul-betul mereka memuliakan Nabi. Mereka betul-betul dipercaya bahwasanya Nabi alaihi salatu wasallam sebagai seorang yang jujur. Namun ketika Nabi alaihi salatu wasallam bahawa dia enggak angkat oleh Allah Azza wa Jalla menjadi rasul, kepada Nabi alaihi salatu wasallam dakwahkan kepada manusia daripada perkara kebenaran, dakwahkan kepada manusia dari perkara hak, maka kaum musyrikin di bawah dia bengih. Tadinya mereka memuliakan Nabi, kemudian mereka mulai menghina daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka melecehkan kehormatan Nabi alaihi salatu wasallam, bahkan sampai mereka ingin untuk membunuh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namun akibat tanggapan Nabi alaihi salatu wasallam ni bawadayan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap beliau mendakwahkan, tetap beliau melanjutkan daripada dakwahnya, mengajak manusia ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Hanapi membacut patah semangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan para sahabat Nabi alaihi salatu wasallam yang diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendakwahkan yang hak, dakwahkan manusia agar mereka bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, agar manusia mereka menyembah hanya kepada Allah Azza wa Jalla dan mengkufuri sembahan-sembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Ini juga dikisahkan dari kisah salah seorang sahabat Nabi alaihi salatu wasallam yang bernama Mus'ab bin Umair. Beliau diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah di bawah dayan ke Dewi Yasrib di Madinah, dan mengajak manusia yang nainan dari kalangan orang-orang yang memiliki pekerjaan seperti peternak, pekebun, orang biasalah, orang biasa, dakwahkan kepada mereka tentang hak keinginan di bawah dayan. Teruklah salah daripada pemimpin kaum di bawah dayan dengan wajah yang sangat bengih, kemudian dikhen bahawa Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu biar nak bengai-bengai lah bahasa tengok dari kaum kamu, biar nak begah yang lah kena. Maka Mus'ab bin Umair radhiyallahu ta'ala anhu
beliau betul-betul dakwahkan dengan lembut sampai-sampai ke ni buat wadayan bahawa saji duduk dan dengar apabila apabila dia nicok, maka nicok apabila hana lo kalau tinggalkan daripada tempatnya. Dan kedualah sahabat yang mulia yang kalau yang salah tuan yang Sa'id bin Mu'adz radhiyallahu anhu telah sirah pemimpin daripada suku Aus atau suku Khazraj, sirah pembesar di kalangan Ansar, bahawa dia yang kedengarlah tentang kiban dakwah yang gemar berdasarkan Al-Quran, berdasarkan ucapan Nabi SAW, hingga akhirnya beliau masuk dalam Islam pun yang gua pada kaum, kemudian bergabung sejilung ketemu dalam Islam dan disebutkan bahawa saji urang-urang ni baik nak pegah abala, baik nak pegah abang alung seropi apabila urang-urang nak beriman kepada Allah dan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kemudian hampir seluruh manusia tamu dalam Islam. Subhanallah. Jadi butuh yang namanya kesabaran, butuh yang namanya butuh yang namanya kesabaran dan doa beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan menoleh anda kalian para ulama kita ketika mereka berdakwah, ketika mereka mengajak manusia ke jalan Allah Subhanahu wa taala, kan lagian leh belajar ilmu agama langsung dihadiri ratusan ribu manusia atau ribuan manusia anak. Syekh Shalih Al-Utsaimin rahimahullah taala dan beliau hanya ajarkan lehero buat-ro. Syekh bin Utsaimin rahimahullah seorang ulama besar, luar biasa keilmuan beliau sangat-sangat mendalam. Kadang yang ikut lehero anak hadir di zero dengan dua misalnya ngaji, namun mereka tidak pernah patah semangat. Namun mereka berusaha untuk tetap berdakwah jalan Allah Subhanahu wa taala meskipun manusia nimba wadayan hanali. Sehingga akhirnya Allah Azza wa Jalla gebi keutamaan kepada manusia, gebi daripada hal yang jauh sehingga manusia pun mendatangi daripada majlis surungan. Begitu juga Syekh Muqbil dan para ulama yang lain. Syekh Muqbil rahimahullah taala tinggal di daerah Damai. Damai adalah lembah. Jadi Syekh Muqbil rahimahullah taala gua menuntut ilmu di Saudi Arabia dan ilmu detail yang luar biasa. Kemudian memiliki ilmu yang luar biasa. Gedung pun penuh daripada orang-orang anak minat. Sehingga subhanallah, Allah Azza wa Jalla nak sia-siakan hamba-hamba yang ikhlas kepada Allah Azza wa Jalla, sehingga akhirnya tempat yang lembah, yang tempatnya mak cakap dia dah pegah dengan bahasa dia, dia dah ijak nah ijak tu tempat lepi, tempat lagi lembah menan. Namun subhanallah, Syekh Muqbil yang bersama dengan ulama yang lain, mereka bersabar di sana sehingga akhirnya pun seluruh dunia terurung untuk ilmu kenan. Ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Intinya sebagaimana kita yang sebutkan pun bahawa saja sirah orang hendaknya ia betul-betul bersabar ketika mereka mendakwahkan daripada hak, dakwahkan daripada kebenaran. Saya ketika sirah dai gebuh daripada sifatnya ketika berdakwah jalan Allah Subhanahu wa taala, maka akan hancur. Dan sirah orang tensi tinggi, dan sirah orang kerja mengeh. Ketika ke dakwah kadang orang seot, kadang orang berhamil langsung mengeh. Langsung ke pegah yang kan, langsung ke mari dengan ucapan-ucapan yang agak. Maka ketika lagi nasiro dai mesti makanya tentu kami lesi dari pemandang yang ajarkan oleh Rasul dan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kepada kita. Intinya bahawa saja sira orang ketika berdakwah kadang-kadang daripada hambatan, namun hendaknya dia bersabar dan terus melanjutkan daripada dakwahnya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kemudian lanjut dalam hadis selanjutnya, iaitu hadis 8 wa Nabi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma, dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, dan juga dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin
wala hazanin wala adha wala ghammin hatta syaukatu yushakuha illa kafarahu Allah biha minal khataya. Bukan Nabi SAW tidaklah mengenai kira orang min nasabin, ya, daripada sifat ya, kan terkadang, wala wasabin, ataukah macam penyakit, wala hamim, ataukah kira orang gelisah, susah roh macam, wala hazanin, ataukah sedih, wala adha, ataukah gangguan, wala ghamim, ataukah kegundahan, gundah roh terkadang. Maka sifat-sifatnya apabila timpa ni wak siro Muslim, Nabi SAW kekun terakhir, hatta syaukatu yushakuha illa kafarallah biha minal khataya. Sampai-sampai siro orang terusuk daripada duri, ya, terusuk daripada duri, kecuali yang merupakan sebab, ya, Allah Azza wa Jal akan kepampun daripada dosa gen. Saya subhanallah wa khatal kiram rahimani wa rahimakumullah. Dekat sira orang tertimpa daripada musibah, kerana sebagai orang merasa Allah Azza wa Jalla cinta kepada kalian, Allah Subhanahu wa taala bengih kepada kalian. Nyambekna bak sira orang ketika orang yang tertimpa daripada musibah, apa sakit atau apa hal yang lain ji, sira orang hendaknya berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Nabi SAW telah menyebutkan dalam hadisnya, "Ma yuridillahu bihi khairan yusib minhu", semandang ya Allah Azza wa Jalla inginkan kebaikan kepada sira orang, maka Allah Subhanahu wa taala akan beri ujian kepada orangnya. Kerana Allah Azza wa Jalla inginkan keadaan orangnya ketika Allah beri ujian, orang yang termasuk orang yang beriman ataukah orang yang bengih kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi SAW menyebutkan, "Idza habballahu al-qaum ibtalahum", jika Allah Azza wa Jalla mencintai suatu kaum, maka Allah Azza wa Jalla akan menguji daripada kaumnya. Faman radhiya falahu ridha, waman sakhita falahu sakhat. Sementara antara orang yang ridha dengan ujian yang diberi Allah Azza wa Jalla, maka Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kalian. Dan sementara antara orang yang benci, maka Allah Subhanahu wa taala pun benci kepada kalian. Sehingga akan hakikat diri orang ketika ketimpa musibah. Ketika tertimpa musibah yang betul-betul akibat di hakikat diri hamba. Sehingga sebagian para ulama menyebutkan al-muslimun idzal afiyati masdurun, sira muslim apabila orang yang berada dalam keadaan tenang, nadaah keadaan kiat. Fa idza nazala al-bala saru haqahihim. Kemudian ketika Allah Azza menurunkan kepadanya bala musibah, maka akan daripada hakikat kiat. Sira orang yang beriman maka akan semakin kurang dengan keimanan kiat. Adapun sira orang yang munafik maka akan dari kenifakan gian. Sehingga sira orang sebagaimana kali dia sebutkan saya, ketika ketimpa musibah oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian orang yang bersabar dari musibahnya, makanya merupakan sebab Allah Subhanahu wa taala akan pengampun daripada dosa-dosa kalian. Tapi berlanjut dalam hadis selanjutnya, An Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, dakhaltu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa yu'aku. Jadi disebutkan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, bahwasanya lun pernah doa jenguk, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sakit perut yang luar biasa ni bawa dia. Ini Nabi alaihi salatu wasallam yang sakit perut luar biasa. Maka dibawa dia khili Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, faqultu ya Rasulullah, khili Abdullah bin Mas'ud, ya Rasulullah, innaka tu'aku wa'akan syadidan. Ya Rasulullah, sungguh kami menderita daripada sakit perut yang luar biasa. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, ajal inni u'aku kama yu'aka rajulani minkum. Berkata Nabi alaihi salatu wasallam, sungguh lun terkena penyakit perut. Yang penyakit perutnya berat oleh Nabi alaihi salatu wasallam sebagaimana perut dua orang
dari kalian menjadi satu. Jadi betul-betul berat galami li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ba watian. Qultu dzalika anna laka ajran. Ya Rasulullah, berarti lagi sakit yang lawan alami yang luar biasa. Maka ya Rasulullah bagi orang yang gebili Allah Subhanahu wa taala berapa pahala. Kemudian kekal Nabi alaihi salatu wasallam, ajal dzalika kadzalika ma min muslim yusibuhu al-adza. Betul oleh Nabi alaihi salatu wasallam. Memang demikian lagian. Kemudian Nabi alaihi salatu wasallam, dan tidaklah seorang muslim yang dia itu terkena suatu penyakit syaukatun fama fauqaha, oleh Nabi alaihi salatu wasallam bayi urian berpaduri tertusuk di bawah urian ataupun sesuatu yang lebih dari itu, oleh Nabi alaihi salatu wasallam illa kafarallahu biha sayyiatihi, kecuali Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan yang sebagai salah satu sebab Allah Subhanahu wa taala akan gugurkan ataukah ketup daripada kesalahan-kesalahan kalian. Wa hatta anhu dunubuhu, dan Allah Subhanahu wa taala gugurkan daripada dosa-dosanya, kama tahatta syajaratun waraqaha, sebagaimana pohon yang menggugurkan daripada daun-daunnya. Daripada hadis yang ini saya sebutkan saya yang menjelaskan kepada kita bahawa sadinya memang luar biasa daripada keutamaan orang-orang yang dia itu bersabar ketika Allah Azza wa Jalla memberikan kepadanya musibah, maka orang yang kemudian bersabar, kecuali Allah Subhanahu wa taala akan kepampun daripada dosa-dosa kalian. Jadi bersabar dan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Lanjutlah hadis selanjutnya. Nabi jadi benar sebagaimana ada yang sebutkan benar. Hadis kelih guru dan hadis yang ke-10. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, bahwasanya Nabi alaihi salatu wasallam bersabda, siapa benda yang Allah Subhanahu wa taala inginkan kebaikan bagi orang, maka Allah Subhanahu wa taala akan gebi kepada hambanya musibah. Ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullah jami'an. Hadis-hadis yang kalian sebutkan saya, yang disebutkan oleh Imam Nawawi rahimahullah taala dalam kitab Riyadhus Shalihin dalam bab sabar, di dalam pada hadis tu intinya sebagai pengingat bagi kita yang mendung, sebabkan kerana sira orang ketika menjalani kehidupan dunia pasti akan ada yang namanya ujian, akan ada yang namanya musibah, sehingga sira orang ketika gebi musibah dari Allah, ketika urusan dengan tertimpa hal-hal yang terkadang membuat kalian galak, maka hendaknya bagi kalian untuk betul-betul berbaik sangka kepada Allah, dan hendaknya bagi dia untuk betul-betul ingat kiban khabar gembira yang gebili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada hamba-hambanya yang bersabar. Baik dan yang ketika gebi musibah oleh Allah Azza wa Jalla, bengih kepada Allah, menggerutu kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan melontarkan daripada ucapan-ucapan yang menunjukkan dia nak ridha dia kepada Allah Subhanahu wa taala, makanya merupakan suatu perkara yang menjerumuskan sira orang ke dalam dosa. Tukar sira orang ketika gebi musibah gejak sagoyo mengeluh kat sini, gejak sagoyo mengeluh kat je, hampir nampak orang mengeluh tapi dan sebagai je. Maka perlu daripada pemandum bahasa ji, sira orang ketika tertimpa daripada musibah hendaknya dia gelake kepada Allah Azza wa Jalla. Adapun ketika sira orang kepegah bak manusia apa yang alami, maka akan membuat yang semakin lemah, semakin terhina. Manusia yang hampir hanya mampu untuk dia berada daripada kesusahan yang ada di hati kalian. Di sira orang ketika tertimpa daripada hal yang terkadang anak yang galak, tertimpa daripada musibah, maka hendaknya dia bersabar, karena ketika bersabar yang merupakan salah satu sebab Allah Azza wa Jalla akan gugurkan daripada dosa kalian, dan juga hendaknya bagi orang untuk senantiasa berbaik sangka kepada Allah Subhanahu
wa ta'ala. Ayuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Mungkin yang mendang yang sebutkan di malam yang berbahagianya lebih dan kurang dan Tuhan Hakim Subhanakallahumma rabbana bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.